Keamanan Pak. Safety kamera. Dari pihak UPI, kami juga kedatangan untuk kemudian menyaksikan pemusnahan obat itu yang besar. Setelah ini, kami akan melakukan safety induction yang akan ada di collecting unit. Iya. Mungkin izin kita mulai. Bu, izin sebelah sini aja, sebelah sini aja Bu. Nanti aku tak sebelah sini aja. Siap, oke. Ini bisa dimulai ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sehat, sahabatku sekalian. Selamat datang di fasilitas pengolahan limbah terpadu kawasan Medan. Perkenalkan, saya Rosa Fatur Roman sebagai DISE yang bertugas pada siang hari ini. Pada hari ini sebelum pagi tadi dilakukan pembakaran limbah B3 medis seperti biasanya, namun nanti akan dilanjutkan pemusnahan dari obat PT Universal ya. Mungkin yang terpenting yaitu menggunakan masker. Berdoa selesai. Keselamatan dan mana kamera? Indonesia itu Bogor. Jadi harus kita angkut ke Bogor. Gimana tuh di Bogor? Cilengsi. Cilengsi yang itu. Ya. Bantar Gebang itu. Oh, bukan. Bantar Gebang itu Bekasi. Oh, Bekasi. Kalau Cilengsi ada lagi. Ada lagi. Jadi memang secara pengolahan seperti itu. Jadi yang B3 yang kami setelah bakar dari abunya itu harus kami bisa. Sama macam baru. Kayak bingung ya kan. Selamat siang menjelang sore teman-teman wartawan yang saya hormati. Hari ini sesuai dengan aturan telah dilakukan dan sedang dilakukan pemusnahan dari produk Uni Baby, ya produk dari sini Universal, di mana sesuai dengan aturan mereka harus merecall semua produk-produk yang seperti teman-teman ketahui selama ini mengandung EG dan DEG di luar ambang batas. Dan sesuai dengan arahan pimpinan kami sangat konsisten dan mereka sudah mengumpulkan sampai saat ini 900.576 botol untuk dimusnahkan di PT ini. Dan ini sebagai bentuk konsisten dan bentuk melindungi masyarakat Sumatera Utara dan seluruh Indonesia. Kami menyaksikan sesuai dengan aturan, kami diundang oleh PT Universal menyaksikan pemusnahan dan proses sudah kami lakukan tadi dan sedang berlangsung. Dalam pengawalan ini ada tim dari Jakarta juga, Ibu Mimin selaku Direktur Distribusi Obat. Kemudian ada Pak Rizkal dari Kedeputian 4, Direktur Intelijen. Kemudian Ibu Togi selaku PLT Direktur Pengawasan Produksi Obat. Dan seperti yang kami sampaikan tadi, hari ini dimusnahkan 900.576. Perlu kami sampaikan bahwasanya sebelumnya sesuai dengan arahan Ibu Kabadan telah dilakukan pemusnahan. Ini merupakan pemusnahan yang keempat. Pemusnahan 1 sampai 3 itu di Cilegon. Di Cilegon di PT sana, di PT Wastek, dan dilanjutkan dengan di sini. Dan tahap selanjutnya kita akan kawal terus. Demikian. Pak, mohon izin Pak, apakah dari sampel ini, dari yang dimusnahkan hari ini itu sudah diambil sampelnya dan sudah dibenarkan bahwa ada kandungan EG dan DEG? Dan kemudian apa? Proses pemusnahan, mungkin Bu Direktur bisa menambahkan nanti. Untuk proses pemusnahan sesuai dengan surat dari Ibu Pimpinan, mereka harus merecall dari seluruh outlet yang ada dan mereka harus mengumpulkan di pabrik mereka, dan sudah terkumpul 900
900.576 botol ini, dan itu dimasukkan ke insenerator di sini. Makanya itu sangat-sangat berbahaya tadi, dan kita sudah memakai safety dan lain-lain tadi di dalam. Jadi mereka menggunakan insenerator yang sangat-sangat aman. Jadi prosedurnya adalah recall dari seluruh outlet yang mereka distribusikan dari pihak Universal, dan semuanya dikumpulkan di pabrik dan dibawa ke sini. Termasuk botol dan semua isinya juga. Semua botol-botol dan semua, pokoknya semua yang mengandung IGD itu semua dimusnahkan. Tadi kami sudah menyaksikan sendiri. Pak, setelah 9.956.000 itu masih akan ada lagi Pak, atau Pak ini terakhir? Kami yakin dan kita tetap memantau ke PT Universal secara periodik, dan mereka harus melaporkan ke pusat KEMEI ya, di Direktorat KEMEI, kemudian tembusan ke kami, dan kami kalau memang mereka sudah merecall, kami akan cek lagi ke sana, ke pabriknya memang betul-betul kita amankan di sana. Kami yakin masih ada, dan masih ada produk-produk lain yang masih kita tunggu dari PT Universalnya. Demikian. Baik, terima kasih. Kalau untuk perkara itu biarlah teman-teman dari pusat yang menjawab, karena yang handle ada di pusat. Namun yang kita musnahkan sekarang adalah itu obat-obat yang mengandung EGD yang harus di-recall, yang harus ditarik PT Universal dari lapangan. Untuk daerah Jawa mereka sudah musnahkan di Wastek, untuk Sumatera dan sekitarnya itu yang dimusnahkan di sini. Ini adalah produk recall, tarikan yang kita minta untuk tidak dijual di apotek dan dikembalikan ke industrinya. Sementara untuk proses penyidikan sedang berlangsung, itu biarlah ke Deputi 4 yang menindaklanjuti. Artinya objek yang sekarang dimusnahkan tidak menjadi bagian dari tidak, bukan merupakan barang bukti yang dijadikan barang bukti di saat proses penyidikan.